Jupiter adalah planet kelima di tata surya kita. Ukurannya sangat besar, bahkan jika menggabungkan seluruh planet di dalam tata surya, Jupiter masih lebih besar. Garis-garis dan pusaran Jupiter sebenarnya adalah awan amonia dan air yang dingin dan berangin, mengambang di atmosfer hidrogen dan helium. Bintik merah besar Jupiter yang ikonik adalah badai raksasa yang lebih besar dari bumi yang telah berkecamuk selama ratusan tahun. Untuk mempelajari planet ini, pada tanggal 5 Agustus tahun 2011 dari Cape Canaveral, negara bagian Florida, NASA mengirimkan pesawat antariksa Juno untuk meneliti dan mengamati planet terbesar di tata surya tersebut. Dibutuhkan waktu selama 5 tahun dari bumi untuk sampai di orbit Jupiter dan memulai misi ilmiahnya selama 20 bulan dengan terbang mengitari planet tersebut. Salah satu data yang diambil saat misi Juno terbang dalam jarak 645 mil dari objek luar angkasa misterius diubah menjadi klip audio oleh para ilmuwan. Suara gemuruh, aneh dan melengking ini direkam oleh Juno pada tanggal 24 Juni tahun 2016, ketika satelit ini memasuki batas medan magnet Jupiter. Suara yang terekam ini sungguh sangat menarik sekaligus mengerikan apabila didengarkan. Pada audio pertama, kita mendengarkan rekaman suara ketika Juno sedang memasuki daerah busur kejut, bow shock, dari planet Jupiter. Daerah busur kejut ini merupakan daerah di mana angin matahari yang meluncur sepanjang tata surya secara tiba-tiba melambat dan memanas ketika menabrak magnetosfer milik Jupiter. Busur kejut ini seperti dentuman sonic boom, yang terjadi ketika pesawat bergerak melebihi kecepatan suara dan membentuk gelombang kejut. Pada audio kedua, yang kita dengarkan adalah suara ketika Juno melewati daerah magnetopause Jupiter. Magnetopause ini merupakan batas antara medan magnet Jupiter dengan medan magnet matahari. Selain suara dari magnetopause Jupiter, yang kita dengarkan juga adalah trap continuum radiation, atau radiasi yang terperangkap secara terus-menerus. Trap continuum radiation ini adalah kondisi di mana gelombang terjebak di daerah magnetosfer Jupiter yang memiliki kerapatan rendah. Audio ketiga yaitu saat Juno melewati bulan Jupiter yaitu Jovian Ganymede. Perubahan tiba-tiba ke frekuensi yang lebih tinggi di sekitar titik tengah rekaman menunjukkan pergerakan pesawat luar angkasa dari satu wilayah magnetosfer Ganymede ke wilayah lainnya. Setelah menyelesaikan misinya, Juno direncanakan untuk terjun ke Jupiter setelah menyelesaikan orbitnya yang ke-35 pada tanggal 30 Juli tahun 2021. Tetapi, NASA memutuskan untuk memperpanjang misi Juno hingga 2025 untuk terbang melintas dekat dengan 3 bulan terbesar Jupiter. Seperti biasa, bantu channel ini untuk lebih berkembang dan terima kasih.